Hello, sopite ho. Tuni ahin thu khat kan sei nom in. Manipur langa sopi frontline na ho achung uva kipa thu kan sei nom in ahi. Ajeh chu amaho hin, bro, sopi, khatvei beh keiho frontline lang ho hi metui me-al nei nehsah uvo, atin ahin sei uvin ahile, ken jong kagel in, nei man a kabol hipon. Themkhat chu atam hipoi, hijongle khatvei anehna diu chu kana thot in, ahile amaho jong hin, hiche hi ken credit lahna a jong kabol nom jong hipon, kisei phat dinga kabol jong hipon. Imacha jong kasei poi, hinla amahon kipa val behseh jeh uvin, video hin thot uvin, bro, hiche hi nin tahdoh peh teitei diu ahi, anti jeh uva. Tuna hi video khat hiche hi kan sem ahin. Nangho support in, gelsetna nei lahpeh uvin lang, hiche video chu kan lha ding ahin tin, akichai chan ana ve dingin ikiti uve. Kakipah e, thu jong ha sei pong kating, kakipah in amaho kipa jal a, tunia hi kipana video ti dan deu themkhat kan lha ding ahi e, kakipah e. Ipi le, kasei teng le, iti ni muna, iti vang le, ha sei, sei diu, na. Okay. Kipa um e ti ni muna sei vang le, kipa um e ha sei, sei diu ahi. Okay. Tuni hi, eiho a dinga kipa ni ahi. Hijeh chun, thipbeh bua, kiti da, active lou tai um lou diu ahi. Kipa ni jeh chun, pen ngai le pen diu ahi. Tia chu, ken amasapen in, Boigin introduction tabang hin bol inge. Boigin hi, neokhat achom lam tah in sei inge kati na, summary tabang. Ama hi Israel a ache nung ahin, masanga eiho Manipur a um lai ti da, ti taute, igam uva um lai, chuho chu sei da tin, Israel a ache nunga pat a hi, KIC hihen lang, hoilang hijongle, ITLF lang ipi jongle, donation kiti jouse, ape, ape jing. Chuban le, thil dang dang eiho koma chun asei nom pon hijongle, thil dang dang a kipan, panpina eiho Kuki chate Manipur a um ho a dinga hi, ape, ape jing hi. Ale tu chunga chun, a live abolna in nikhat hi, kakihoupi e. Kakihoupi, ahipoi bro. Keiho jong frontline a kaum uvin, lamkai hon la, eichohpeh jou pouvin. Hijeh chun khatvei vei sa me nei nehsah tah ngap tau ngo kati le. Kati chu chu hin sei ho chu kangaichat ahi ati. Ama hi. Hei. Hiche hin sei ho chu kangaichat ahi ati hi. Asei lou chu kipe thei lou ahi na. Okay, sir. Hijeh a chu asei ho kangaichat ahi. Kei jong gam le nam a dinga kapan nomna sot ahi. Sum le pai katoh ho chu thu chom in um tahen na. Galkap ma thal choi a, galkap ma frontline a pang ho. Kalungset le kangailutna hi sang ahi. Okay. Hijeh chun, tu chunga nasa nehna diu sum, ijat dia mi ijat hi vam, hin khotto in lang, hin sei in, kan thot ding ahi, ati ahi. Hijeh chun, kakhotto hon in kasei a le, 7000 ho lut ding chun 7000, apet pet na jan lha mama, ahin thot jeh in, ama chunga kipa thu iga. Amen. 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 Four, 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 four. Okay. Amen. Amen. Delta Post 9. Delta Post 9. Amen. Sir pan phat lou si le, nan gel lou ding ni he. Anan ne diu he. Nang pa to sa pa. Ini, ini sa. Sa pa. Thim me, thim me, thim me, thim me, kipa me. Ka kipe, tibo. Kipe, tibo. Boigin vangin chi kane, shalom, Boigin shalom. Hey, hitabang kane, kato khana he. Pame, give me five. Kipa thusei nom nam vam Boigin chunga. Pame. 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 Na chunga salam kan bol e. Pame, pame. Sa me kine, Boigin. Dam sot han. Ange, ange, dam sot han, Boigin, dam sot han. Atohna lama, Pathen in phatthei boh jeng han. Kipa me, Boigin. Brother, brother Boigin. Kipa um mong mong e, nangin ka ho kan thei. Nang jal a sa kane. Sa kane. Sa me tui ta kane. Nang ma le, kile na, na um de te, ana lung niau hen. Nang kile pa Kukiland. Kukiland kan Kukiland na mu masat pen ding, aban le. Meitei ho je ka gal vet diu e. Adi, adi. Dam sot o. Dam sot o. Paisa he. Yang ni ni ka bol diu che. Kau ni ya, kau ni. Pame, pame. Sopi Boigin nang ja sa kane kau he. Dam sot ni lang. He. Pame, kipame. Dam sot ni lang, Pathen phattheina boh hen, lamlhahna kumu la. Kipa me, pa. Pathen na lhonpi jeng hen. Kipame, Boigin kipame, nang a jang a me tui ta kane hin, dam sot ni lang Pathen in na lhonpi jing ta hen, kipa e. Kipame, Boigin, give me five. Kipame. Dam sot ni. Kipa e. Pathen in phattheina boh hen. Sargin, tunia nang jal a an kam khat cha hen le sa kane hin, Pathen in natohna lampi a, hiche sanga hoi jon Pathen in na lampi na gonpi jing ta hen, ka kipa e. Amen. Bro, ka lhun a kon tabang ka neh kha lou hi, kipa um e. Vangphat lang, natohna lam jouse a, Pathen in na mapui jing ta hen. Nangin sei masa pen o. Boigin, vangphat lang, Pathen in natohna lang nga, phattheina boh jing ta hen. Ka kipa e. Nang phat. Pame bro, nang jal a tunia sa kine ahin. Natohna lam lama Pathen phattheina boh hen. Kipa e. Kipame, bro Boigin. Natohna lam jouse a Pathen phattheina boh jing ta hen. Kipa e. Kipa soh kei ve na. Kipa um e. Ama hi ka commander pau. Commander ni ka nei u hin ama hi commander khat pa hi. Kipa thu sei o, sir. Chomcha sei kate na. Ka sopi Boigin. Nang jong mabana chusanga hoijo le phajo a natoh theina dingin Pathen phattheina boh hen lang tuni chan geiya ngailutna jal a, nang nanei e, nahou e, nabol thei e ti naman hilou a, nam ngailutna jal a nanei khamkham, langa frontline a um ding ho sese a, neh le chah nahin sim thei jeh in nachunga kipa thu chapang ho khel in kahin sei u ahi. Achukit le tunia hi tabang hi ken jong, kei a ding jong ka first time ahi lai in, tabang a eineh khomna hi. Tuni sopi tohkhompi Jajang in jong, ama a kona hi, ama a kona hin ti mai lang. Ama a kona hi mi jouse hung kihoutoh a, mi jouse tunia hi, Pathen, kama kisei hijongle, Pathen in tunia hi atahtah a, practical a mi jouse hung lolhin thei jeh in, nangni golcha chunga jong kipa thu kahin sei u ahi. Chusanga hoijo le phajo a mabana nakalsong theina dingin, Pathen in malampi a nahin mapui jing hen lang, tuni a dinga hi, hin sei leng, chapang sese hi atamjo hi mi nga gup mi 10 tabang hi hin kidalha lai ahin. Tua hi atamjo ahi vanga hi mi 43 ka umna lah uva mi sagi mun chom a chu mi 36 lang hi ka umna lai ahin lai tutu ahi. Hiche, nang mi ma kan chanpa chatna jong ahipon. Hilai phei a dinga tu chunga dinga hi, keiho dinga jong ka first time u ahin, mun dang mun dang a, mun chom chom a kithopina hung jong lang, nang actor khat nahina jal a, ngailutna jal a, natahsa tah nahung jao hih jongle chun, ngailutna jal a, tunia hitabang na nahin toh hi, ka kipah uvin ahi. Chusanga hoijo le phajo a, mabana kal kasun theina ding jong, nang jong Pathen min in taona nahin geldoh jing ding uvin, kahin ti me, keima phat hichan chu hitante, seikhel um a le kingaidam ute. Kipa me na. Ijat le nam i ngailut dan dan u chu, hiche hepa hin, hepa kisan hi hunga, nahung kile na ding, i gam leiset u, Kukiland hina dinga chu hepa kisan hin pan ala hin. Tu, hiche na bana chu, Nei ngailutna sa aneh kit le jinga hi, atha hung a che kit hin. Ka umna u, boldol noiya, meilhou ko hepa in, ajou phat le kap ding anti mai thei. Ijam tia, an gel kha jong le, nang jong, nam na mun jong le, join in sappi diuvin, Sargin koma, kitna kanin, ga ve mong mong uvin, i nam mi hi bei mong mong tam, hepa amaho kisan hi, i nam sepai va hung pan kha hi gel a le, aphamo chu ka sei lheh jingin, ahinla, a comment na hi vang chun, hepa te sen hi nungchi tan la kiti thei pon, ahijongle, ama vang chu ijam tia, firing hom jongle, sir pa toh kei hin, amaho vang hi, hop jou dinga, hinkho mang dinga kalsong kiti chun, ipi jongle, Sargin, nan bol jouse, na chung uva kipah in, ahinla, jing le thai le, i kikhen na diu thu ahipon, phat jouse le, every time, phat jouse le, kin jong nang, subscribe kan bol jing theina ding le, naote ho chunga, kipa thu um jing theina dinga, kin jong thil hin gong jing nang kating, ipi jongle, nam na mun a hin geldoh jing nang kin jong, nang hi kiti vang hi, Kukiland sunga, chensah teitei dinga, sir pa vang hi, kan gon teitei hon ding ti vang hi, ka sir pa toh, cameraman pa toh hin, kana gon jing hon ding ti, nang lhunna na mun ding touna chu, kana sempeh hon ding ti vang hi, sir pa koma, achaina pen a ga sei nom hin tin, sei kilom le, kingaidam tin, na thil phol bol chu, Pathen phatthei boh tin, cha le nao hoitah tah hin nei in lang, Pathen in phatthei boh in tin, na cha jal a, i nam u akhantouna dingin, Pathen in, insung mite ho jouse, henu hepa hin nang nahin, nabonchauvin phatthei naboh tauhen, ti hi achaina ka ga sei nom e. Kipa ume. Tun hepa hi khatvei interview tabang chomcha khat lang kate na. Hepa, kum ijat hitam nang hi? Hepa, jat chai te, jat chai. Nge, kahin nu le kum 54 hin le. 54 na pa. 54. Kum 54 hite, ama hi. Hibang gollhang thahat. Kuki chate gollhang thahat hijat um laiya hepa kum 54 nasat ahung potdoh thei a le. Kuki chate gollhang thahat ho, ipi bol nalai ham na. Ki lesson hoitah ahi. Hepa a kona iga jildoh thei uve. Ale hepa, ipi napohna na, nathangtomna ipi um a le. Nang penpen tah hi, nang dom ale, i nam sung uva i kibol dan hoi, napohna nam ahilou le, nangma personal momo a kin jong, ka galmi khat chu that mong mong iti a nang ham ahilou le, ipi ti, i lenu i muna diu ham ahilou le, ipi ti ham, nangma lunggel chu neo khat beh ga sei tang u le. I lenu i muna ding jong hi na. Jong Meitei ho a kona hi kang jam ho thu sai ku dong. Okay. Ta tu jam pul kan ju da, ka u jong hi Meitei ho kona di. Oh. Oh. Thei pi bom chet na. Oh, na u gel ngel na. Meitei ho na thao ta na. Meitei ho. Thina mun ho chu na hepa. Ga sei na hoilai mun a ipi ti thia. Hi khun mun phai na. Ka jam bai ma hong jam to. Aji nga Meitei ho na, hi nga me na. Alung vang chu police ho to ka chu bai lai. Jam pul ang to na. Oh. Ale pa, Boigin tua tunia sa hin nehsah pau chunga hi kipa thu nasei nem? Ka kipah e, ka kipah e, Boigin. Damsel in lang, natohna Pathen in lolhinna napeh intin na. Nangma vangphat lang, hampha in ti hi. Kipa ume. Pa, damsot in nang jong. Pa, nang hi hoilai khoa hung kipan nahi a, kum ijat nahi tam ti ho, khatvei nang le nang self introduce ti tabang nahung kibol da. Kei hi Lophai a hung kipan kahi na, Lophai a kona. Hiche lai front line langa hi, cha le nao jong lap le ding um nailou jeh a, hung vai kona, naote ho lah a, chate naote ho lah a hi, hung lha a, hung kalsong kahin. Chujongle, kei kum hi ahile, kum 55 kahin. Hiche va hi, ken jong ima bol thei dang jong kanei pon. Ahilou le, thal jong adang dang jong kakap them pon, kakap thei pon. Single ho po hi kichoi a hita hi, front line a hung kihung ahi, bol thei pen ti a hung kihung ahi. Ahinla, tha le lung in jong atu tu lou kiti le, te so, ham ta kibang in. Tha le lung jong akihat lou behseh tapon, ahijongle. Tuni nikho a, Boigin in hitabang a, nam ngailutna le, ahilou le na u na nao, ahilou le na loi na gol te ho ngailutna jal a, hitabang thilgon nan nei a, neh khom don khom nan bol ho hi, kakipah lheh jengin, keima chang tumin jong kakipah lheh jengin, nachunga kipa thu kahin sei. Kipa val jeh a, seikhel, seival, ahilou le bolkhel, amaho hile, kei hile, kei chung hile, um maithei hintin. Choi u sei chu viewers ho le subscriber hon, nei hetthem diuvin kahin temin ahi. Aban le, kei jong, kaven, kavet nilhah a chun. Kati dam, kapona lheh in na. Ajeh chu, amaho hi angol uva, ahilou le, sane khalou a, akipa a ahipoi ong, nahet diu khat chu. Koima tulai angol kium lou ahi. Aban teng le, koima sane jou lou kium lou ahi. Hijongle, ngailut jal a thil abol pau chu, ken jong kavet le, kapona lheh in. Pasal kahi vangin, kakitim jou hen. Chuni lha chu kaloipa chu kasei. Bro, kei jong, kipana kalhase, kati na. Kalhase, vangin, asei langa kalhase ahipoi. Kakipa val a kalhase, kati na. Tia chu kana seipeh hen, loipa jong chun. Henge, mi jong tamtah in jong bol nante, min jong asang aja thot nante, ikhat nante. Hijongle, ken kabol pa hi, kei imacha a kagel lou ahin. Hinla, loite kipa dan pa le, eihin kipapi pau chu kavetna ahile, tia hi video, amahon chun tahdoh lou, katahdoh lou le chu nom lou ahin tin, kei vang chu video hin sem uvin jong katipon. Amahon nin bol tete de atiuvin. Atia chu kahin bol hin tin. Mi hi, mi tila seiphatna kote tua mi tila. Umdan chu amaho bang chun aphat dan hi, ahao dan hilou le, achih dan, aphat dan hi, ahung phal dan hi, lhakit jong le hin bol in tila kabol lou de. Ahivang ken amaho dinga, tua hi, good news khat kapeh nom be in. Nakam in atohdoh ahipoi, chi hi. Sopite ho, ana ngai uvin la. Nakam in atohdoh ahipoi tua kahin seigot pa hi. Nakam in atohdoh ahipon, na umchan, nakhanchan in. Titi dam, nachonchan in ahin seidoh ahin chi hi. Ken jong, Pathen lungsetna damna kinei a. Lhakit kum kit mu va ahile. Lhakit teng le, sa naneh le diu, kahin thot be di hi. Kahin thot kit di hi chi hi. Kahin sei hi. Chi hi. Kanei mana kasei ahipon. Ngailut jal a thil kabol ahi ong. Kahin thot tete di ahin. Nangho jong kinem lel le hela nana nga diu. Chutah le, nampi kinepna nahiuvin. Pathen in nang umpi uvin tin, ei umpi uvin tin. Sanga hat le, hanga, na itoh diu. Aban teng le, chan chu kasei nom in. Video ho chu, thu kisei le kisa ho chu, umdan chu. Pachat di lom ong kapachat lou um in tin ipi kasei khel kabol val um di hin. Chan hi video na ngang kating, kakipah lheh jengin kei jong kathil pha bol. Nei ga kipahpi u chu kei jong kakipah in. Nangho jong, nangho chunga kei jong kakipah in. Pathen in ei umpi tau hen lang. Phat kit kit teng le kimuto kit dingin, kiti um ve frontline a ho. Nabonchauvin kajana hoilai tale salam kahin bol e.